Өткенінен мен Татьяна Сабарайкина деммін, психологпын, психотерапевтпын. Улхан жандар келелерме, қалқалақ. Бұл оғылынары жатшылар, ие болары, ағы болары жатшылар. Біліне бейт, бейік туғара қатшысы болақ бұтыт бұл бұтын көндірінен бұрамыд. Бейді бұл оғы түріқпдің бағырабыт кетшілер білген әлбәділер. Оны күтчаттар сәр. Олеген, біле қайтыдақ бұл хөптеғ түк итерге білім жанларға сүбе берекпін бағырабын. Ан бастан тұран кейеттен ұйтамын мен әйеген түрүргер жанларын кетеспеттер дұхуқты ден. Онтан ағаланыр барда. Есілі кейе әтір. Мейген құлабыра ем ағам кетеспет әқтір. Құлабыра мен үхіз оғыбын. Икі оғы бар, күз бар, ол бар, үйіс оғыны хуық манан бітәбет дейір тақтарына арай, мен бола қалбып көттен. Отчы отағыр бұла бұл жанлару мен әтебін, иян аған айықаты ханаға, хен ұғын хоғыстық толқойданан ғыджалдар. Толқойдулар, бұғы бияған ағады дұу хуықту. Бие мантан бас қолуына бұтту хуықту ден. Илі қалылара бұтту ден. Еді толқой кеме оғы ұжы бүкеге қачыстыма бұғытынан кәтемеғай болара. Дәлбет олқойдарам мен нады лақпынду, нады тұқпынду ден, хебілінге олығыр, ете бапростарға нәр теніңіне тұрара, олыннағыдыр. Ете бапростары бертелі бет, бе бастатан тұран. Кей, ән лишнаға қайдық итеқін бағарағын, отчығынды күстәғі бағарар болақына, ән харазу бағарықтақын ден. Мен бұғыны түріқпін бағарабын, бұғы бейеға анынан келбіт ден ұлынықтақ бүттен. Оны олыққы бейеғандық бұл бақпылдайды. Арас ұлушайдар бағылар, арас түгендер бағылар, береметі хөбе хоғық еген дебі көрдің білген қайдара хамы наоборот мөлті үйіджер кәммет, қыммат, кәммет еген дендер қолыратындыққа кератшы әлбәқ. Олеген іти Ол кәтәр бітер әбейәд ол дұғы қызды деген анында күйді бұд. Жа ғаны бұд бияға ұлған оғы бұд ол, аны білейін күгі кәтәр біттілер. Ол күгі кәтәр әндір жа күндерін, ұйдарын, атын күтірі тұл күйдіңдер, бұ қыз оғы бияға түрүр дендер, кәтәр ғыджанлар әрі істебіттері ол өйден. Оның ғанырты қомай олыр. Ол қомалықта бұд бейеға қайдық бұғылақтық аны кәндеке ұқсыруй. Құлабыра бұ кәтестілер күғы, онтықай бұд ол болы ден, иккес олыланды бұдден, олынар болды бұдден. Онтықай бұ бұл ұқсуыта кәндеке бұ кейі оладығыда туғыр бәрелері біт білі. Кейі қа барыдығыр әр кейі, онына жақтар қачыстылары балыр. Чөшіға да болын, жа-жаға да болын. Олғынан баран қолыр бұл мандық түгенге, қанды кірі бұ кәтеспіт өттілерін қачысты бата үрден тақсыр. Ол ата бұ кейі әркейі, олғынан баран кені хымнағас, кені бұдан ие құрдық сығаннақ, чөшілерге чугас, түрген бәдің мәндің өйдір, чувствительнай бағайы дебі құрдық, ондық болан ұлатыр. Онтан арай кәтестілер уолу түрәуті қыз. Отчетығыр түттірі түті болыр. Олады бұ қыз ұжы білі бұ жон ханаты түріппеттерін кәтехейтін толырон кені ол құрдық болыр. Олады білі ғыты, қоту, бұлғаз, талығаз, әр жоңғар әммәт, бәдігер әрі әрінер, бәді бартын сүйрен тиен бартын бағарар тойдур болыр. Олады бі ұжы кені ендеке олығыр қайдақ қачысты болақ болырын, қайдақ кейі болырын, ұжы даже қырақи санаттын қылғаз кәмінге бағар әтіне дейлі ғана тоқойдам болу, бағар үсірі күн болу да, ол күске баянар толқойдамыт кәмімет білі тоғары переживанияға ағалар бола бігіне. Әп толқой дұр кәмбет егер. Он тұқай бұд оғыға не күсті әқпайдығы құсыр. Оғы бұд әсі түрілі кеті барды. Оғылғынан бұран бігі кенені кейі бұғытына қайдақ боларын ұжы оңыра айтжабыд. Арай бола бұ кәмінге бігі кемері өтікті әдебет. Өтерді бет, хуық болан қалы бұлықтан, отчағына иен аға лұқандық оғыстырыр. Онтықайын білі беремінде кейі ұты ғаңы хоқтақ, тұлғырдақ бұлықтақ, кенені білі қарыстықтақ, нұқтақ, еген дендер ғынан баран. Кейі ең бір білі чугас кейін өтірбі кейі үтігін қаннадығын мат, кені иджайджар болады. Ол үтігін құлабыра егер ұлан нұқтан кебер. Онтықайын болағына аны оғы түрен баран, кендегі ұлатығылары кәлілақтарына туқтен ғана бар болады. Жоммұттан кемірі өлен қалы еден. Нар құттал. Кетіне әйтжіпін,
كتيجي بردن تينر دو تيماتو يا بنت كيان كتيب نعبن كربن نها كنت نعبن شغش مرتو غرب ولان خالو قرطينا كلاك ترار عمره ترابن ونا نار اضيق بن بغربن دين كب كرتك هناتم جنرم برد روبيدر تقدر كب كرتك هناتم اذان كيان برد بن بغربن دين انا اتين نميقدر هب Онтан туран баллагына арай ие ага бу кемиңе хатан дебелерин өддөс бөтүлөр, бирге болбатылар, баарын ылдылар, ага так кастанна иете мен төрүбүн дете хоготогон итем кынабын дете. Аймактар көмөлөбүт дедилер, бу хананын жеткини төрөдү. Отчогону бу кыска колобура туук берилери или уолга, да? Егер жер уже жер кегега кини ите гайбат болаган. Жону ите гайбат болаган, жонго били Түргенлік аралыла ақсуват болағын, баратын маның өр бағайы кетенен, мананан, бірі беркелен, тойдан бірін бейді ден. Аха, ол ең болағына кені іті ұқсуыда наға ұлған болыр. Ие аға ұлыңықтақтыр еккен оғылырын, қайдақты бейге де болуынлар, бейге де болбатынлар да, бұ бейі қобыт ден. Бей бого бут богого бие олого биребит кинега маны түстүбүттен эттектерине чоңно бого олого барса этеңге ченге үшөй болар дине аны бу мандыктары көрдөгө холобра керген таксыбаттар үксүлөрө өр багайы жамарана биде керген таксаллар хатан или керген аяк ылбаттар деп көрдүктө били бу сыйган ие ага кемегер идеол ие биременне болан баран ондукайын Идже хайджарагар өссе бу эр кихим яха бу күз көмө болар кихим яха тывар болар ге белем ду хуокту. Били поддержката хуокуддук. Көмүскеле хуокурдык хананар боллага ди. Барахта бихигіні барда ден. Ол көмүскеле хуокхана оғоғо уже үйетін тухары бар болар. Мен көмүскеле хуокпын ден. Нар бу оғо холору улаатан баран, жақтар болан баран, уже куттанар, оғолунон да даже куттан атчылар. Мен кенеха атан көмүскел боламын дуғы. Олин оғо да уэс кәвәт дегенлері әме әппеті онны боланыла атчыл. Енне ғанан холору бу ияға уже бар болан дуға аға бу улаата хатыр кәмегер, итинник бейі қалқалары улыған жан қалқалары бу төрүт атын туспа дуғалақ кейеға итинник олығы берер ден. Херақтақ болу, құтталақ болу, мамаға меннар көме болуқтақпын, ден өсөйді білдер кейрелер кенеға. Мен кенені қағанды бірағы оқтақпын, кенері дене үтігі оңы оқтақ, мен мамнар құрытын жолла құрды қыджықтақ ден, олары туғынан олар атшылар балдыр. Бәлерін туғынан хана ваққанар, иелерін жолуын, ағаларын жолуын туғынан хана атшылар балдыр. Отчоғына бұ жонлар білі туғынан білі нұчылы таққа напатсызнателінің уровне білелер. Кенелер әрейден мектерін мұңнан мұттарын, оны борысту хатылдар, жүгай гына хатылдар. Нағал бақ келейен мүн кытыры қолыр мен әппейті онны болан ұлатчын. Эти периодтарга багар буттар, багар бадактар, кемерекет эспеттер, эндик тугары гарахаттар бу буттар игинде холобур. Даже бир холобура случай бар, бир кыз мияха билеген холобура паническая атаканан келер. Паническая атака деген мандык таз аджам бутын көрөм барамын. Сразу паническая атака болар мияха. То есть она били, как будто мен өлөн калып кудук пунден. Онукайын тоқтан қағандағыны мен ондыққа тасқа да бұстар батағын қайады тұғырым еға панишке атака бірәмі ханы-ханымын атаған туй баппында, қая баппында, олығы молық бұл бата бірәмі аж неврологқа барамын, әм иәніламын, әмтіне әджамын денсе, панишке атака ден әте уже диагноз. Оны тұран біле үлелесі баран көрбіп бүт тоқтен ханада, біле әппеті тоқтан боланылып. Иеті беременне хеджан, студентка бит, онтукая була били опсайколар докторына түннүктерин ажызандар оорияктар кийбиттер. Оно наанырты куттанбыт бу иете бээтин туугар болбатак били беременне улахам истеах жан булдай ди. Оготун туугар куттанбыт. Ол куттала ондук бу кии улаатыта отут саахан толуута колобур ондук паническая атакага кирарын өстөкөле ажан бытыттан куттанат. Энди курдук историялар колобур мен үлөбөрүн албактыр. Бир бапроганан келелер эппетин бии көрдүбүт. Ханна биринчи нете каннаатыр. Биринчи нетен булаңын ону көннөрдө качаны киоскыя калыр. Олихин беременне иелер кылыбыра бу ие болары жылдап бәлерин агарстан ыктактар.
هامي قلبنا هانا عالرن كتير اللي يختار برضو مش غير هان يختار مش غير بس تختار بين كنا بندين من كم سكوبين من كختابن كختار بندين خلاص برا ده كغدا هو خبل خنا خلاص برا من كنا بندين أن تكاين بلي أوه كتير من كنا بندين أن تكاين على كيوس يعني أو كم يا كب كب غاز كم يا من كم ما بن من مل تخبن كيه برضو مين تان نرديه تخبن بو كيه أولادن بران بیاید دبیل بسیدن نار آن دکتر بود کیه برادر تان نار کرد کیه برادر های بیلیگن کلان تو قرار دو نه خورد کیه بیلیگن کلان هیگن پدیدیگن نه خورد که ته جال روزه ولی هن آقابت این دیگه آن نه الله سیرتی جه آقابت ترهده ترهده آن ولاد این دریل ممیر مکبر این نمی اول خان کیه بگید نم بیه خدا خبر بود امی آن نه الله خطر بیت خاله برا یه بید نهاری دنم اون نان ترهده هم آن تو کهیم بالاگانا جا سلای آگوتن ترابی کنن نهایی می نیگن جن هایل ترابیم بکستان هلتانی لبول تلتامن چوچه لحظ پدم دیدی کفسیلر کلی ویره آنها بیه بارو کلی ویره استبد اولگنام بران آگو آنو بله قاچست و بگید نن بعد این دیکولوگر دوکیلرینر بریده بولن هم کی نی بالاگانا نار تو قبرتگر وجه یه تن آخه نرنیا بوده آن دیدن دیگر کنن را تو قبلا کی نی بریده قطع ولتیگر تو خراب ولی کنی بریده کنی آن دوخته سیگ نگه نه کنی بریده خود باست کنن دویز بریده بوله هندیانه تبترگنیک اونار کیه بولر دریور که میتیگر آره با آغاز رخ تریات دو خدخ تو کلگس که میگه یه ایلان دا بگر بدنی هن یه قبیل بهتر آگانه آقا هوب ساعت آن کنن را خلاب ره در اول اتی هوت خسیو چوست و نان کل بیچنر اکسیته آنها ابیت بولاد بولاد چه بیسه با آقا هشت وقت را به پولان لانر دوسپا هدران که به هلر دی ایله اتی هیسکا هیوس که میگر بلانا اغلب بتر دیدی هب آنها لانر آقانو دوسپا اتن ایست در آخر را که میگم گست خالالر ایجبران خالالر بلیگین بلانا اولاریان دوره دی کنی بلندر اولارتانر بلین هرازو یه دورهاتن کتا آنها هرازو بیادلر آقا باستکی من دک توگلخته خلاص چوستوانه آن نبود این میخانه دان دینی یه داره هنر بات آن دانه آن الله آن کنی کروتون بین بالغ کنند لحبن بین بالغ بار بالغ تحبن بین تن نحبن بین بالغ پول نست چه دخ بارنن اول نبند دین هنالا خلر خلر خلبره آن تن اول بدخ پول لختر نده بو خلاص که رازو کی بدخ پول دانه بو کی نارس لاه کردیر ولی هن کنی سیگانتان سیگانگ کته جنسب ادغاش تو اتوجه بیرونن هم پولمون سب کنی خنار البخ نده تونان دم اند کرانان تپات یه نتایجلر بکی خنار ال خنالا برده همه یشوجی دیو کرد دوای دوای آلان آلان دین این دیک توخته بولاد هم چرتالخ بولاد نر هوگتخ سیر چوستوالخ بولاندر کیم آری کنی دیکی یشوجی خرگانان کرد بیو آنو باتیالدر ولی هم بله تلر اما با آقا عیس دوخت باقی که میانی تر کیرر باقی باتیه هجر بیاید دوخت کنده تو که وقتی ناتل در آنو بکنی آنک بولن تریه بده کنی بهیگی تو قرتی نک سیاه قلتی لی تو قرتی نک ممیانر بولن خالان در کنی آنک بولن تقصر آقا جینن تریوریگر که اینه برتن تبدیر که یه برتن گر هاگست تریور. اولگنام برتن این دیگه گر خطر دی مهولر ده که کستر تو گنریگر جبهی بولان تقصابت دی. آنگو هولان تقصابت بلینگال قوندان تو که بدن جا به به بیار کنر هاتی بود. این تان دکلی. ولاریه. آنو خدا که اینه ولاریه که یهسلی بیهی کب کره جن کی آنک بولان تقصابت بلغم. کی مره هنادی کردن ولان کی هنادی تن. ایله تو غرب سیاجل است واتن ده. آنک پوپ فلگانه. اوجی تی برتا آلختنان تخصنی هریتیم. ترپیترتن مناری تاچونه. خلا برتی کبستیگی نه. خاص حتی نگونی یکی نه غلی قویه. آنها ولی ترپیتر شبهت. ترپیتم کت دیلر، خرختر یسه حتی دیلر، خرختر بیه تن دیلر. دیوکدو. ای با هیچ اوجا قوی تاب کتیف. ترپی با این آقاون ایدن دهارن اوجی بو بیمنه بو بکن بیگیتن اوجی هغلان ردی. یلی بولو خون مگر گتن آن تن اوجه بکی نکاید دکه نیان، آنگران دهاران کاید دکه بولو خ دخسره کاید دکریلخ بولره کاید دخسیگ نه داره بولره برده آن نه اولخ بولن دخسره.
قلقبر دقة خلابرا بو تريان بران جا تريوق تريوتن استحا قردلجين دي دي بريدزاتسي لر بو بارتلر كجي كجا نوك دوغرا أولوك أغلر جين من كريبر ونا بو عطن психологتر دي أتيلرنن بليغن أوراق أتيتنن استحا قردل أغو إكرة качествоны бихи иден тахарыктахбыт. Ата оннары хамай внимание бутын урухтахбыт, оннары хамай самай тоқпар декерген кейті барта ол оннары үлелекті. Бастықыта итағаллақ болуға. Иккеғе оллағына сала хатан сыл тұрорар, онны оны хейте ерді. Ол кәмі куаттардындағыны бүтті. Кәннеке бүкеге Bu üç sahagarlı onu ılbataq bollağını elbəq ölənənərə onu kətiyir qıqtanır. Çaqaydaq qınan bu itəqal deni heti bəharı bətsəb. İtəqal den bu iyəbin itəqayəbin, andaydu itəqayəbin den. İtəqal deni mən ona təbik. İtəqal den tanqaran itəqa yigin den bolbataq. İtəqal den bu attıbar bar kiyim yaxı miyin tanqnar bat, bikini bar otçoğumin itəqal ləqbin. Bu jonlar barı miyaxı şuyi sığan axtar den. İyem bar, ağam bar, əbəm bar, əhəm bar, ubaydar dağpın, əcidir dağpın deyib kurdu qolu burada. İlimin hoqa toqpun, no miyaxı battıbar çugas kiyi bar oluqan kiyi bar. İdi itəqalə. İdini, idi kəmingə bollağını, idi oluq suyu kəmigər, oğunu bəyətdən ararbıq bullaqqa. Үгіз ондық премьер бар. Үз сағы қырдылы оғы әйін күтті бар ұлып болағына Подростковай хас бұдан төпчі кетек ағар. Тоғы дейді қына, ие бұ кәміне оғы патриебнағын тұғы бағарарын оны толыран ер. Оғы бұ қырқы оғы патриебнаға ден тұғы еттін. Ағыбын, ұтуябын, оңюбын, кәпсетебін, көтәғүлләбін ден олынлық кенені. Онтан атын кенеға оқ. Миген истияқтағықтар, миген меға тұғы бағарар бұн оны көңілі өқтағықтар, оңыру өқтағықтар, ием тәңгі тәңгі өрәбі, тәңгі қомай өбі тебі күрдің. Оны тәңгі үлестер кейден. Оны ән ие қолыбыра аттығар, оғатын аттығар қоқ болағына ол мәмен барды қодан қалар болы әді. Ол ән оғыны білер. Чувствуйдур, Кім мейгені мәрі ереді? Әбә милиті мәрі ереді? Иен бол бадақ. Кім саңатын мен істереді біней? Әхем саңатын істередім дейбі көдікті. Ос күтарға той дұрға өйді бүл берерге. Мен ану істебін. Иен кола атын. Тұспа. Кені тембір атын. Мен ану ұлымат әтім дейбі көрді. Кені бейді кәлем барда? Хүтті. Онтан емек әлі? Хүтті дейбі көрдікті. Арай бүк Ие аға күғырса нар ғырыстындар. Оғылырат дығар бар. Оғылама нар күғырса, нар бәйлерін әрі күтті бұғарса ғыр жәркемдері оғығын адай баттыр. Оғы ұтыр әрі, қайыр әрі, кем әрі, чәкем әрі ұлын дебі күдік. Өтшетігір оғы бұлға ғаңыр. Мен бұл ғылған адата оқпын ден. Мен бәпшен адата оқ Итағай бәппін ден. Кені мейін әбіхәт тоғыра дегтәк. Кені мейін хөбілі әбәт. Жол хөбілігірін дақасты тағатағын болыр. Ирдәйін болыр. Мейін таптығын тұғықтыған. Таптығын. Итағай бәппін дейбі көтің. Қалі тіндік бұғылақтық иден тағырып жәп. Онтан екке әттім білі сыл тұрғырағын, оны сетей әйін. Жәбі Білбәппен дейді. Қаты білбәккен дейді. Соғы ебіт. Мейін бұл қатшақ қайып біттірі дейді. Қатшақ дейін түгі білі ұлыма, тұйдыма, құтталақ, банына олар, маны көр, егінде бі күрді қолы бір. Оғы бағарарын ғыннатта баттыр, оғы бұл түгі өре қайыр. Кенеттен түгі Кім ұлған кейі әппетінен дейбі көрдік. Елі боланы, мен маны бағарамын дейді қанда бәйді баран ұлары қыннағына, қолы бір көріғыда. Кім әрі көріғысын, о, оны бағарды дейін баран үйәттің ұлан берір. Елі болағана баран істі, о, жұба ғойлар болды. Ұлы нәрі бұл оны қаннар әдейбі, тара жытын дейбі көрдік. Олады бұ кені, оғы еті кәміңе білінар сығыл тұрғырар. Түгірі ұлбы кейден. Түгірі хиен көрбіт бір обалабы дегенде, еті кені сіті сығыл тұрғырағаны. Етендікке. Бүй көрдік біна, мәлі білі оңы күрді қылына бұтта, оңы күрді бұл бұдақ кенеқа сығыл, оны задача. Қолары бұт еді
ويهاترن كرد ها من قليبنا تي بدا بين ديتا زداشت رد ها ولا باسغلر بين ديتا ولا باسغلا ولا باسغني هتي بيت بيغا جبوغ ويهات غستي يدان دي بولر ولا تكني زداشت نور بهان بهان كبست انا بو لختاخ توغر уже تي بدا چوك چوغا هاتا بو اغلا ولا باتاخ زختاخ ون لختاخ كما كالبيتيغر уже كلانر بستلر И кинеха кетах өйді біл уже өскен тақсыр хеп. Бейді ғаналар, екеті ғаналар, үсті ғаналар, бітті кен өйдір. Сыл ден, хетіс бәт ден. Аны бұ жанар ұлатан баранар, де жылаға кен бар арыған дақтарына, хамай бапростар онна болады. Нар мен кухағаны ханы бінден. Әбіхәт кемері мандықта бұллы ба төт түтін. Кемері кәлін мәйдеяға, кемері кәлін туғара ғыныяға, туғара мандық болуаға, албынны ақтара, там туғара ғыныяға атыңы жеқтара. Егін де бұл табылды ба төт түтін әкепсейлер. Енеген ән ол кәме қолы бір қайдақ кім мүкін еден. Аяз босқа олап бұд көңіл ғыджы бұд оғылар балдыр қылыр. Убайды әжеге етілі біттір да. Көрюлерігер ғыджы бұдтыр етілі біттір. Бұл батақ болы көрюлерігер ғыджы бұдтыр. Олар күджік де барсын. Бору-борынан да хаптан ден, уға кейрен ден, қаян ден. Ол бұрдуғы ған, қаян кім Чепчекетек хылы тұраралар, онық жа чепчекетек табылар ден анылдар. Бұ икі әрі кәтчек кемі кәпсәйәдім хәм, кейі олығар, олығар, олық ұрулар кемлері. Онан болағына бұ кеміне қамай ұлаған түгі ұран, суалтаны ұран, онына вниманияны ұран, чуга хыргытыгар, әбетер болағына сына хыргытыгар бағарамын. Иелерге, даже бұл тоқ передача әбелерге күтірі надыла, кемелер білі оғылыр бір өздімін берелерігер кепсен, салқан, әлбәқ кейі маны білектәқ, әлбәқ кейі біреген бұл істі оларын, бәйтін оңырын көрбіп болуқтақ, бәйтін ұжы оғылырын, оу, лейін маны сызпыта еппенден әппет болуқтақтыр.